Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih ta jĕ. Anŭn tơlơi tŭm klŭm gơmơi kiăng mơđung tơlơi ră ruai, dah brơi video tơ ih ƀuh, tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ mơ̆ng thŭn anai, prŏng prin kơ tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng yua hăng tơlơi lŏn ala, Yuan ñu ƀu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn mơi mă video met wa ah, brơi sem lăng, mthưr, brơi kơ kah pha brơi lu mơnuih thâo ƀuh, lŏn ala, lŏn čar ta pơngư ta Dêga ta hmâo tơlơi đăp năng, tơlơi bĭt tơlơi kơnang ôh. Anŭn ta gơ̆ ta bĭt lĕ, yua dah ta ană ƀuôn sang ta hơnai ngă hlŭn Yuan. Ană ƀuôn sang ñu pô, khua ñu pô, ta ƀu djơ̆ ană plơi pla ñu. Ñu lĕ ƀlŏr đôč, ñu lĕ ta mơnuih 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Một ñu lĕ, một, một ôh. Anŭn ƀing ñu kỳ thị, phân biệt, chia rẽ, phá hoại ñu ngă kơ ta. Tui ih ƀuh lĕ kâo pơdah kơ tơlơi video ană ƀuôn sang ta ngă hma. Kuai hĭ lŏn hma kơ rơbat anai ri. Laih dơ̆ng mă lŏn mă ƀuôn sang Dêga ta, ƀu brơi ană ƀuôn sang Dêga ta kơtưng rơ ñu. Ñu phrâo trŭn mơ̆ng Hà Nội ñu lĕ ñu hmâo hrăm ar, xã cấp huyện tỉnh cấp rơ. Anŭn ñu pơdjai đưm đă ră hlâo ñu tlĕ lŏn, mă kơm ñu tlĕ pui tlĕ mơnŭ ih, ñu tơ ƀuôn sang. Ră anai ñu mă lŏn ala ih, Yuan yua cướp ban ngày anŭn yơh. Ih nao pơ čư̆, hma ñu lŏn ñu, ih nao pơ ia lŏn ñu, ih hmâo tơlơi lŏn anŭn kah. Ka ƀơi lŏn sang ih dŏ ră anai ñu lĕ lŏn ñu mơ̆n. Anŭn brơi jih jang mă ƀuôn sang, ƀuôn anih ta jĕ. Brơi sem lăng kơ mơi pơdah ƀiă tơlơi video, sem lăng lăm bĭt tơlơi video ƀơi lŏn anai, ƀiă wa. Dân phải chết à? Để em nói. Dân phải chết này. Dân, dân không có đầu, không có Để em nói, để em nói, để em nói này, để em nói này. Anh có bụng, em có bụng. Một cái bụng thôi. Bây giờ em hỏi anh là đất này của em, mà giờ các anh đến anh cày có được không? Mà đất của các anh em đến anh cày có được không? Mà bây giờ các anh phải từ từ này, nói có lý có tình. Nói là có lý có tình, các anh không thể đến đây trấn áp lấy đất của doanh nghiệp được. Cái đất của doanh nghiệp, bọn em có sổ, có bìa, nhà nước giao cho bọn em đàng hoàng, bọn em có trách nhiệm bảo vệ nó. Nhưng mà cái hồ sơ ở đây, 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 đây. Đây không phải sao ở đây, đây là tất cả người bảo vệ đất của công ty. Không phải đâu. Chúng em bảo vệ. Không phải. Không phải bảo vệ. Không phải, cái này sao là cái anh cắm lửa. Gọi hết, gọi, thì cầm dao, cầm rựa đi. Đâu, mấy thằng đâu rồi, gọi bên xã, bên huyện, chụp cái xe này về ủy ban huyện tôi. Nhanh. Mèo chúng tôi đi bảo vệ không đi cầm ấy đi bắt cỏ ăn cái gì không, mỗi nhà không được cầm à? Ông ngu đấy. Không nói nhiều, không nói nhiều bây giờ này. Giữ mấy cái xe. Để em nói, không cãi nhau với người, không cãi nhau với dân. Bây giờ tôi nói với bà con này, bà con, để tôi nói nhá. Để em nói, bây giờ bà con chứng minh được đất của bà con, em để bà con cày. Còn bà con không chứng minh được bà con thì nhờ bà con nhường lại đất. Nhờ bà con nhường lại đất, để chứng minh được lŏn ala. Kâo tơl ih pơtlă anai. Mơ̆ng ih pơtlă anai. Dơ̆ng ja rŏ, pŏk kiăng koh anai kơ. Ôi, rui ƀing Yuan anai, ƀing dơ̆ng rô čô ƀiă. Anai pă tơ mơ̆ng kơ anai. Làm gì anai pă tơ mơ̆ng la. Kơ anai mă lŏn ta anŭn ƀu brơi pŏk hiư̆m pă anŭn. Ôi, čre ah, ih lăng ah. Yua ƀing plai anai rŭng anai kiăng koh ñu đuaĭ. Ôi, bạn, đây này. Kơ ƀai pơkiaŏ ih ƀuôn sang ih lăng hŏ. Ƀing ta lĕ ƀing ta, ƀing ta. Ñu ka thâo tơ kơđiăn ƀing dih ră tơ kơ. Hă? Đây, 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 đây. Lah, ƀing anŭn ƀing ta, hă. Đi là chơi này nọ, nó ƀing ta chơi xe bây giờ nọ. Hả? Quay mới quay, còn Thanh Việt. Anh quay video là buộc. Ta tŭ pĭ mơ̆ng teh anai lah. Brơi ƀing ta tŭ mơ̆ng teh anai brơi ñu mă kơ. Ƀing ta tơlơi rai ƀing ta. Ui, kơ Yuan găp kĕ kŏk dua čô, yă, kơ lŏ anŭn yă, ƀing anai yă. Ană ƀôn sang. Ta lĕ đuaĭ rŏ tơdŏng teh. Tăm pua kah, anai lĕ pua mơ̆ kơ pret. Ƀing ta lĕ ƀuh rai pơ anai. Yơh, brơi ñu ngă lŏn pô, pô ngă kơ ñu. Anŭn kơ. Đe anai, lĕ anŭn. Đe anai. Pô lĕ ƀing anai, pô ƀing. Đe anai lăng. Pô lĕ anŭn. Kơ đe, kơ đe. Anai lăng anŭn, brơi. Đe anai, anai, pô kơtang hŏ. Anai ană ƀôn sang, ƀu lŏn ala ta hiam. Lă tŏ hĭ ƀơi hiam pă ñu nao mă tơ đôč. Lŏn nhà nước ñu lĕ ñu hmâo hrăm ar biă dŏ pih ti ñu. Ƀing ñu khu, ƀing ñu khua biă anai ƀu ang ñu hĭ. Chia sẻ video ƀing ta. Đây là một trong cái Yuan và Lăng lăng ƀing ƀôn sang. Mơ̆ lăng čang ta nă. Ê, čang ta tê. Kơ tlĭ kơ đe, ƀing anŭn kơ rai lĕ tê, kơnang kơ rai mơ̆ tê. Ña tlô tlô kơ ƀing ñu rơka ană ƀôn sang pun. Mă tơdŏk kơ ta. Ti lah. Kâo laĭ djơ̆ lah, kâo laĭ mă tơdŏk ah. Tơdŏk kơ tơgơ̆n. Tơdŏk kơ tơgơ̆n. Tơdŏk kơ ană mă. Ñu pơtah lĕ ñu rai tui tăng lu kah mơ̆n mơ̆ lah. Wê kơ ta lăm pă ƀing ñu ah. Kơnang kơ Yuan, kơnang kơ Yuan, kơnang kơ công an găp ñu, jak lŏ. Kita chia sẻ mơ̆ mă rai pơtah ta ñu. Lĕ mơ̆ mă rai lu tơm lah. Yua ƀuh plơi pơ anai mŭt anai yua huĭ ană ƀôn sang. Anai kơ plơi pơ anai mơ̆ chia sẻ yua pơsơi thâo lă kơ đa. Găp čre găp biă mơ̆ čre Yuan mơ̆ lu yơh. Ƀing ƀôn treng ƀôn sam mơ̆ jĭ tơ anai nô. Găp ƀing ƀôn treng ƀôn sam anai. Anai, ƀut lu tơ anai. Phat bĕ rơ̆k tiêp. Kâo phat tơlŭt tơlăt tơlă. Anai jing mơ̆n. Mơi đuaĭ ôh, brơi mă, brơi mă đeh. Tơ mơ̆ teh tơlă. Anai ƀôn sang ah, ta ƀuh yơh. Kita chia sẻ dong, video pha ƀôn sang. Ƀôn sang Dega ta. Ngă ƀôn sang lŏ. Ngă ană ƀôn sang ta ih lăng yơh. Mă rơi lăng, mă rơi lăng. Tơm brơi, brơi tơm tih, Yuan lăng yơh, Yuan ngă ih anai yơh ƀôn sang ah. Hlơi ƀing ngă cán bộ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ih ƀuh, kơ tơlơi hơdip, kơnuk kơna Yuan. Yua kah phung djuai mơnuih anai, mă lŏn ala ană ƀôn sang Dega, ih mă ƀing ƀuh anai lĕ. Anŭn yơh tui rah lian lŏm, ñu lĕ pơrê pơthai anai, plư ñu lĕ, glĕ hiư̆m pă, hmâo tự do, tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng đĭ kiăng, ñu pai, ñu ngă hmua ngă. Anai hiư̆m pă lĕ hma anai lĕ dêh, lŏn anai dêh, lŏn yua hơget lĕ, lŏn ƀu thâo djru kơ anai lĕ. Công an prong anai lĕ, cho lương, ih lương anai lĕ. Yua hơget lĕ arăng mă lŏn ala ană ƀôn sang kơ ñu ƀu nao lĕ. Anŭn ih lăng anai anŭn. Ih ƀuh yơh ană ƀôn sang Dega. Ih dŏ lĕ lu kơ Yuan mơ̆n. Tơm ƀing ngă asâo Yuan dŏ lĕ, ih Yuan nao yơh. Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi tơlơi čun anŭn mơi wa ih suh ƀuh laih, tơlơi điêu mơi mơdah tơlơi yơh lĕ. Ră ruai tŭm klum tơ ih ƀuh, mơ̆ng mơnit mông mơi mơdung tơ tơlơi ră ruai krăp hrơi mông, ană ƀôn sang sem lăng, Yuan mă lŏn ala ană čar kơmar lah. Bơni ƀôn sang khăp yơh.